Ră anai hrơi sa amăng hrơi kual tal 10. Mơ̆ng sa črăn. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô. Črăn 5, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Ƀuh phung ană plơi pla, Yêsu Khua đĭ čư̆ ding dŏ, hăng ƀing pô juăt tui tơkai rai jĕ hăng Ñu. Yêsu Khua hăm mơ̆ pơtô hăng laĭ kơ tui anai: Mơyŭn mơak kơ ƀing pô hmâo pran jua krăn glaĭ gơñu pô ƀun rin hin tap. Yua kơ dêh čar pơtao adai dêh čar kơ gơñu yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô čŏk hia, gơñu amra hmâo tơlơi alum. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô djuăm rơnang, gơñu amra čơkă tŭ lŏn tơnah kar kông ngăn. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô mơhao mơhom kơ tơlơi tơpă, gơñu amra trơi. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô thâo pap mơñai, gơñu amra čơkă tŭ tơlơi pap mơñai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ageh amăng pran jua, gơñu amra ƀuh Khua Yang Adai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô jing mơak rơngai, gơñu hmâo anăn ană Khua Yang Adai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô arăng kơpĭ kơpet yua kơ tơlơi tơpă, dêh čar pơtao adai kơ gơñu yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô lơ̆m arăng hơtŏh hơtŏm kơ ƀing gih, kơpĭ kơpet ƀing gih, pơčut pơčao gih, djŏp mơta tơlơi sat riăm yua kơ Kâo. Mơak hăng tlao hơ̆k bĕ gih, yua kơ tơlơi pơpŭ bơni kơ ƀing gih prŏng prin biă ƀơi adai. Yua kơ tui anŭn mơ̆n, gơñu kơpĭ kơpet laih ƀing pô ba hiăp Adai hlâo kơ gih. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp, jing hiăp Yêsu Khua Ñu pơtô hăng pơpŭ kơ ƀing hlơi pô thâo đŭp huĭ, hlơi pô thâo luă gŭ hiăp Khua, hlơi pô thâo krăn glaĭ ñu mơnuih rin hăng pran jua ñu tơkai kơnang kơ Yêsu Khua, jing hmâo hiam yơh, jing gah Ơi Adai. Lơ̆m ñu kơnang glaĭ ñu mơnuih rin, mơnuih tơnap gah drơi jăn, samơ̆ pran jua ñu thâo tơkai kơnang kơ Khua Yang Adai. Lơ̆m anŭn Khua Yang amra pơpŭ brơi kơ ñu prŏng biă ƀơi dêh čar pơtao adai. Hăng lơ̆m ta hơdip lŏn tơnah anai, hlơi pô hơdip yua tơlơi tơpă hiam, ngă bruă gŭp găl Khua Yang Adai, jing gah kơ Khua Yang Adai, jing Ñu amra pơpŭ brơi prŏng kơ pô anŭn. Tơdah hlơi mơ̆ pô arăng kơpĭ kơpet ñu yua kơ tơlơi tơpă, yua tơlơi hiam, yua kơ anăn Khua, jing Khua amra pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ pô anŭn. Anŭn jing kâo pơmĭn, kâo hluh, kâo mưn glaĭ kơ Yêsu Khua Ñu laĭ tui anŭn, jing kâo pran jua kâo krăn glaĭ kâo pô. Jing kâo mơnuih soh sat, mơnuih răm ƀăm. Jing pran jua kâo, jing čơlĕ kâo mơnuih rin tơnap gah drơi jăn. Samơ̆ pran jua kâo ka ƀu thâo tơkai kơnang kơ Khua. Jing pran jua kâo yua hăng dŏ sem prŏng gah đah sa anai mơ̆n. Anŭn jing kâo ƀuh glaĭ pran jua kâo hăng Khua. Jing kâo ataih tui hăng ƀrư̆ hrơi. Anŭn jing kâo lăng glaĭ kâo pô ƀơi kar hăng ƀu hmâo yua tah hăng Yêsu Khua, hăng gah Khua Yang Adai. Anŭn jing kâo ƀuh glaĭ tơlơi soh kâo hăng tơlơi hơdip kâo. Hăng rơkâo ƀing ta djru iâu laĭ brơi mơ̆n kơ kâo, brơi kâo thâo hmư̆ hiăp Khua, thâo ngă tui. Anŭn kâo bơni Khua Yang Adai tui anŭn.